Selamat siang Pak, selamat datang di apotek kami. Siang. Sebelumnya izin perkenalkan, nama saya Muhammad Iqbal Maulana. Kebetulan pada hari ini saya bertugas di apotek ini. Apakah ada yang bisa dibantu Pak? Ya, saya mau cari obat, Pak. Kalau boleh tahu, obatnya untuk siapa ya Pak? Untuk anak saya sendiri, Usianya berapa tahun Pak? 12 tahun. 12 tahun. Gejala yang dirasakan oleh anak Bapak kenapa ya Pak? Jadi anak saya itu udah 1 hari ini batuk berdahak. Terus si dahaknya itu susah keluar, Pak. Kalau boleh tahu, sudah berapa lama ya Pak anak Bapak mengalami gejala tersebut? Udah 1 hari. 1 hari. Apakah sebelumnya ada tindakan seperti Bapak memberikan obat atau diperiksa ke dokter? Belum. Cuma saya saranin buat minum air putih yang banyak. Oh iya Pak. Nah, mengenai penjelasan dari Bapak terkait gejala yang dirasakan oleh anak Bapak, Ya. saya ada solusinya Pak, untuk obatnya gitu, supaya bisa meredakan gejala tersebut. Ditunggu sebentar ya Pak, saya siapkan dulu obatnya. Nah, ini obatnya Bromhexin sirup Pak. Ya. Di sini saya akan menjelaskan dahulu bahwa obat ini adalah obat pengencer dahak, dan juga obat ini dapat digunakan pada batuk berdahak yang susah keluar. Maka dari itu sangat cocok sekali Pak untuk pengobatan anak Bapak yang sekarang sedang mengalami gejala yang sesuai dengan khasiat obat Bromhexin ini. Nah Pak, untuk aturan pakainya, karena anak Bapak sudah di atas 12 tahun lah, mungkin 12 tahun ya Pak. Iya. Maka dari itu cara pemakaiannya diminum 3 kali sehari 2 sendok teh. Iya. Jadi maksudnya Pak, dalam 1 kali minum itu sebanyak 2 sendok teh, Iya, iya. selama 3 kali Sehari. Nah gitu Pak. Apakah Bapak mengerti? Siap. Selanjutnya untuk efek samping Pak, karena obat ini juga mempunyai efek samping, diantaranya yaitu sakit kepala, mual, muntah, diare. Nah, karena tapi Bapak tidak usah khawatir Pak, karena obat ini sementara juga kan. Ya. Maka dari itu, kalau misalkan terjadi efek samping yang dirasakan tersebut, maka segera konsultasikan kepada dokter Pak. Baik. Apakah Bapak mempunyai kotak obat di rumah? Ada. Tapi bukan kotak amal Pak. Kotak amal juga ada. Oh, kotak obat juga ada. Pak, sangat bagus sekali Pak. Bapak mempunyai kotak obat di rumah. Nah, untuk cara penyimpanan obat ini, simpan nanti setelah dipakai, simpan pada kotak obat tersebut, jauhkan dari sinar matahari, simpan di tempat yang sejuk, dan jauhkan dari jangkauan anak-anak. Siap. Mengerti Pak? Ya. Selanjutnya Pak, mengenai tanggal kadaluarsa ya sudah ada di kemasannya. Nanti tinggal Bapak baca saja. Dan apabila nanti obat ini sudah lewat dari tanggal kadaluarsa, jangan berani-berani untuk Dikonsumsi. Kembali gitu Pak, buang saja lah, beli Iya, yang siap. baru ya Pak. Ya. Nah gitu Pak. Nah mungkin Pak, pemberian informasi mengenai obat Bromhexin ini Ya. dari saya sudah cukup sekian. Apakah Bapak sudah mengerti? Bisa dimengerti. Nah, kalau Bapak sudah dimengerti, coba Pak diulangi kembali yang sudah saya jelaskan supaya tidak terjadi kesalahpenggunaan gitu Pak. Siap. Jadi obat ini Bromhexin ini aturan pakainya diminum 3 kali sehari, Ya. 2 sendok teh. Kemudian untuk efek sampingnya seperti mual, pusing, diare, jangan khawatir. Katakan Ya. apabila terjadi efek samping segera hubungi dokter atau periksa ke dokter gitu. Terus untuk penyimpanannya disimpan ke kotak obat. Ya. Ya. Jangan di kotak amal. Enggak. Oh iya. Iya Pak. Jadi disimpan di kotak Ya. kotak Kotak obat Di kotak Pak. obat, iya. Karena amal lain sama Pak. Terus hindarkan dari paparan sinar matahari, Ya. di tempat sejuk atau kering. Terus jauhkan dari jangkauan anak-anak. Ya. Nah, alhamdulillah Pak. Alhamdulillah. Berarti dengan penjelasan Bapak barusan, Bapak sudah paham mengenai obat ini. Nah, untuk informasi tambahannya ya Pak mengenai obat ini, jangan sesekali Bapak berikan kepada anak di bawah usia 2 tahun, dan juga
kepada penderita HIV, AIDS, tukak lambung, penyakit ginjal, Ya. atau yang sedang mengalami kemoterapi itu Pak. Dan juga jangan meminum obat ini bersamaan dengan obat yang mengandung antibiotik, karena obat ini dapat meningkatkan penyerapan antibiotik gitu Pak, sehingga nantinya akan terjadi efek samping dari antibiotik tersebut gitu Pak. Terima kasih banyak ya. Sama-sama Pak, semoga anaknya lekas sembuh Pak. Ya, terima kasih.